Bonjour à tous et merci d'être avec nous cet après-midi ici, Bassin Labou. Il pleut, Bassin Labou, oui, mais c'est monnaie courante ici, comme on aurait pu le croire, parce que ici on dit Bassin Labou et à chaque fois on dit qu'à Bassin Labou il y a pas de boue, mais aujourd'hui on a la boue, Bassin Labou. Et la pa anpèsh nout bann zinvité cet après-midi de venir ici chez nous, parce que chez nous, na l'ambiance, chez nous, na la musique, na la cuisine aussi, mais ça, c'est encore une autre histoire. Aujourd'hui, nou na le plaisir d'avoir pas mal de personnes avec nous. Nou sa fé du séga, vraiment du séga, c'est normal. Regarde, mi na déjà une guitare à la main, une guitare basse à la main, sa akonpagn banna pendant toute la soirée ici, hein. Alors, nou na pas mal de personnes ici et l'invité d'honneur, celui qui, ce soir, i sa shant pou nou, celui avèk ki nou sa diskit de la musique aujourd'hui, ben, c'est Gilou. Gilou le ségadié. Zot i koné, li lé avèk moin. Koman i lé, Gilou ? É la, soumak, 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 salé an grin boushon. An grin boushon osi ? Ah oui, an grin boushon tout. Ah ouais, grin boushon, grin boushon, sé in pié d'boi, mèm si sé in pié d'boi, i manz sa. Ouais, i manz sa, kaka lésat. Ouais, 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 i fo pa banna i kroi ke sé ot shoz, sa, sé vréman in pié d'boi, hein. In pié d'boi, oui, oui. Ouais, hein, Gilou Ségatié 974, hein, nou pé pa loupé parske lé ékri sou le t-shirt. Ah oui, loup pa, ma mèt sa ésprè. Ah. Fé in pé lintérésan, hein. Ah ouais, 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 pa bezoin, pa bezoin tro. Parske nou na osi a koté Christian. Koman i lé, Christian ? Oui, sa va, sa va, sa va, Jean-Claude. Koz bien dan le mikro, Christian. Ouais, Christian Malo. Ben, Malo, poukoi banna i apèl aou Malo ? In ti non gaté dopi tan pti, sa. Voilà, poukoi pouri antretan ? Pétèt. La ankor gaté mèm. Oui, oui, oui. Ah, la ankor gaté, hein. Nou voi aou toultan an kuizine, de tanzantan, in ti kou konmsa. É souvan, nou voi aou, sé dernié tan, akonpagn in ti pé lé zartis konmsa. Mé moiyin, moiyin, in pé avèk lé bann zartis. Voilà, voilà. Sé touzour in plézir de zoué avèk Gilou, avèk lézot. Ouais, ouais. Donk, hein, hein. Lé bon. Nou na osi Doro avèk nou. Doro, koman i lé ? Sa va, trankil, trankil. Doro ki nous a rejoint cet après-midi aussi pour la cuisine, hein. Èl lé avèk son madam. Koman i apèl madam ? Doriana. Doriana, voilà, Doriana qui est avec nous et qui a cuisiné aussi aujourd'hui. Oui. Hein, un bon petit cari poisson, hein, un perroquet. Un perroquet, hein, voilà, on aura l'occasion de voir ça à la télé là-bas. Aou fé parti d'une association de musique qui s'appelle les Amis du Séga. Oui, LADS. LADS, hein, on va parler tout à l'heure un petit peu. Mé la, mi sa oir in ti kou Gilou, moin la, Gilou. Na lontan nou pankor vi aou isi La Rényon. Eh oui. Ou té fashé avèk moin, ta, non, pa fashé, fash pa moin. Ah ouais, koman la arèt boir, mé amoin, mi bal. Mi may pi, moin. Tout banna i oi amoin dan télé, moin, i sou toultan. Mé la, i oi amoin, koi, zin té. Malo, kan li boir lalkol, li koné amoin, mé son kamarad, kan li arèt boir, mé pi son kamarad. Non, touzour mon kamarad, touzour mon kamarad, mé mi vé dir aou, i marsh, marsh, kan la fine boir, i sa partou, partou. Mé la, kan i arèt boir, i kalm, kalm in pé, arèt in pé la kaz. Dopi omoin 5 a 6 moi, ou boir pi lalkol. Oui, sa 6 moi, bin, pa tro lontan, sé moin. É moin, kosa mi di, oté, se matin, mi trouv aou, mi di, bin, ékout, mi koné ke li èm son ti kou sharèt, koné, oui, le rom. In ti rom. Ah, oui. Mi di, isi, la pa le rom isi. É la, zamé le rom isi. Ma alé ashté in boutèy le rom ésprè pou li. Oui. Mi ariv avèk mon boutèy le rom isi, ou koné kosa li di amoin, li boir pi lalkol. Boir pi, moin. La, mi rotrouv amoin èk in boutèy le rom isi, ah. Ma alé rann ali, pétèt ke si mi gard le tiké, va ranbours amoin, non ? Ah, va ranbours aou, oui, va ranbours amoin. Lé bon. Ou di Gilou, landroi ou lété, ou di Gilou, boir pi koman sa, li pas. Bin, kosa la arivé in zour ou lot konmsa, ou la arété konmsa ? Té la arété, ah, bin, sa ma la arété, piske la loi déza fine bèr mon pèrmi. Zin dé promié. Mé pa ke sa. Ah oui, épi kom i pas partou, demoun i di amoin, té, a di Gilou, a di, té, ou lé bon zartis, mé ou pas dan télé, ou mèt lé fé koman, mi di, ma pa, mi mèt lé fé, mi amiz amoin, mi tir pa demoun, mi zir pa demoun, moin. Bin oui, ouais. Mi aprési la vi, ouais, kom tout. Ouais. Mé ma arèt boir, toudinkou, koman ma di, mi arèt. Toudinkou, la arèt boir. Pou mon ménaz, tout va alé bien. É ou la arèt boir, madam osi, parèy. Ah, mon madam osi. Donk lalkol la pi atrap tout la zété dan la kaz. Non, mé kan na zinvité, la, mon garson, i vien, ta pa sa fé in ti fèt la. Bin, pétèt banna va boir, mon tantine, pétèt va boir, moin, non, mi toush pa, moin. Ah, ou toush pa mèm ? Ah, mi toush pa, moin. Mi zoué la mizik. Mé lé difisil, in moun kom ou té i boir dopi lontan, é la, zordi, la arèt konmsa. Kosa la fé sa, néna Bondié ni oir aou, néna in moun la ni oir aou, kosa la arivé, di amoin, èksplik amoin, ah, moin na mon protézé, moin. Ou na protézé, bin, pa Bondié, Bondié protèz pa moin. Ah bon ? Ah. Tout demoun i di Bondié protèz, mantèr, ma di, si mi di Bondié, ma la fin, i donn pa moin. Konmsa, rodé pou donn amoin. Si Dié li ou arèt boir. Ah, la pa li isi, amoin mèm, de mon tèt amoin, sa. Ah, ou mèm ? Ah oui, de mon tèt, sa, bin. Mé té dir le promié zour, non ? Ah, pa dir sa, moin té pa alkolik, moin. Du jour au lendemain, non, moin té pa alkolik, moin té boir pa toultan, si moin. Moin té boir in kou an trant, mé kan moin té boir, té boir bonpé. Ah oui. Ah non, mé si moin la komans vandredi la. Isi la, ou té ariv isi la. Ah, oui. Bibé, a shak foi ke ou té vien la. Ah oui, kan moin té ariv la, moin té sou, ouais, mi di la vérité. Ou té sou, dèk ou té ariv, té sou. Moin té sou déza. Bin, voilà. Bin, moin, kan ma komans, par égzanp, ma komans vandredi, kan moin té boir, bin, ziska dimansh. Lindi, mi mèt ali mèm. Ah. Kout lit. Ouais, ouais. La pa bann ti pil plat la, gran lit la. Ah ouais. Mé i manz pa rien. Malo, li la pa zamé boir lalkol, avèk modérasion, mé san plis. Mèt bien le mikro, mèt bien le mikro. Gingn pa, ou gingn pa boir. Hein, hein, ouais, ouais. Kosa ou pans, ou, de bann moun i boir lalkol, épi a in moman doné, i arèt in kou ? Ou pans k'in zour ou lot, sa va rotonbé dedan, oubien sinon, sé la volonté, vréman ? Sé la volonté, sé in bone shoz. Ouais. Kan In moun, si li gingn boir dé ti kou, lé bon, mé apré, si ou dépas lo kota, donk, apré, na répétision, ouais, donk, ouais, ouais. I fo... La dézièm foi mi voi ali, pou li, sé promié... Toush pa lo mikro, lès lo mikro pou la. Pou li, sé promié foi li voi amoin. Ouais, ouais. Parske a shak foi ou la vi ali, non, promié foi li, li koné pa moin. Ma fine oublié. La mi koné sé Christian, la mi oubli pa parske mi koné maniaz, in. Ouais. Koman li sou, mi oubli, moin. Doro, ou pé kroir sa ? Li la zamé ni isi Agen. Bin, moin, li la zamé ni isi Agen. La, sété in sirpriz, la. Mèm tout podiom, moin la pasé, tout podiom, moin la pasé, ke se soi avèk Oraz, Volkan, lé studio, tout, ma vé lé fé. É ou la pa ont de dir ? Ah, ma pa ont dir, moin. Ma pa ont de dir, moin, bin. Ouais, ouais, ouais. Mé la, lé konmsa, lé konmsa, in. Ouais, ouais. Bin, de tout fason, moin, ma di ke sa, nora. Doro, aou boir in ti kou tanzantan, oubien ? Oui. In ti kou. Oui. Avèk modérasion. Avèk modérasion, oui. Avèk modérasion. Oui. Ouais, ouais. Ou vien pa shé Kanal Austral sou ? Non. Non, non, na rienk Gilou ki fé sa. Rienk amoin ki fé sa, an fèt. Rienk ali ki fé sa. Amoin, moin té yèm lalkol, mé lalkol té yèm pa moin. É parèy, in moun i zoué la mizik, sa. Si ou yèm la mizik, la mizik i yèm aou, la ou gingn bien zoué. Ouais, ouais. Mé si ou yèm la mizik, la mizik i yèm pa ou, ou gingn pa bien zoué. Ah ouais, ou gingn pa. Ou gingn pa, bin. Ou lalkol té yèm aou. Mé la, ah ouais. Amoin té yèm lalkol, lalkol té yèm pa moin, parske a shak instan ma fine boir, mi dékone. Ah. Mé la, pou di, mé moin la arété, mi koné mi dékone api. Voilà, voilà. Bin la, ma dékone étanz, in. Hein. Bin, ma konèt kosa mi sa fé étanz, in. Hein. Bin. Ouais. Kan lalkol, anfin, kan ou té sou lanpriz de lalkol, zandarm la arèt aou la. Kosa ma di, kosa ou la di banna ? Ah, ma di banna, té, mi di, ah, moin, ma fé in morso pou Zironsèl, lé vré, vré, moin, ma fé in morso pou lo mèr Sint-Sizane. Hein. Bin, ma fé sa pou li. Ma di banna, banna la, ma di, moin, santé la kok amoin kanmèm, in. Hein. La di, ah. Bin, machin, Michel Lemaitre la di konmsa, i arèt pa lartis. Oui, ma di banna sa. La di, arèt pa lartis. Ah, la, arèt amoin, zot. Arèt amoin. La, bin, sa, moin, 6 poin si mon pèrmi. Hein. É pandan 2 zan, ma pa roulé. Hein. Lo tan mi la gingn, la fé priz de san. La bèr mon larzan pou alé Sin-Dni, pèy 150 éro in zourné laba pou aprann tout. Ah bon ? Ouais, ouais, ouais. Ah, bin, vo mié mi arété. Non, falé pa ou di ou apèl Gilou, ou apèl Vedèt. Ah ouais, mi apèl Benazil. Ah, koman ? Banna i koné dirèk sa. Ouais, ouais, ouais. Ah, apré, banna i tap la dsi la, i di, moin, i trouv ousa ou lé. Ah, ouais, ouais. Bin, apré, la oubli fé sign amoin lo PV. Apré 2 zour, apré, moin, DCS i débark la-o, moin, moin koné mi arèt, donk, boi la-o. La di, mésyé Bénard, sé pou sa ou di ou lé koni la ? La di, la mi rod aou partou, mi trouv pa ou dann boi. Bin, la ni, bin, la di, sign sa alor, la ma signé. Hein. Bin. Anfin, ou té di sign pa ? Ah, bin, ouais, sa lé, moin, mi sign. Ah, té trap aou tout suit, té amenn aou. La fini èk sa. La fini èk sa. Bin, koman sa amenn amoin si moto, zot ? Hein, ah, si moto. Bin, zot la poin lo droi ni trap amoin, koman, poin afèr koman. Li pa mèt dèrièr si moto la. Ah, koman sa trap amoin ? Épi apré lo droi, si zot la. Bin, ah, ou vien mon ka, vien trap amoin ninport koman la, é sérié la. Ah, Gilou, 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 Gilou. Alor, Gilou, ou la mizik, sé in afèr ou yèm. Dayèr, lé inskri dan out ADN. Oui. Ou ségatié, toujour. Toujour ségatié, toujour été ségatié. Hein ? Ou yèm séga. Ah, mi yèm, mi yèm. Hein ? Ou yèm séga. Ou la shant in ponpé bann morso lézot. Oui, lézot, si, mi shant. É ou la shant osi out bann konpozision. Mon bann konpozision osi. Ouais, ouais. Nou na Christian avèk nou la, Malo, hein ? Oui, bin. Nou na Doro osi avèk nou, Doro la. Avèk, é nou sa éséy de fèr in morso, in ti konpozision. Lé bèl. Hein ? Ou la ésplik banna in ti kou talèr, koman i fo fé lo morso. Oui. Hein ? Malo la kap sa dé kou tout suit konmsa. Doro, li lé a la pèrkision. Parske li, Doro, zénéralman, la, Doro, ou lé o klavié, ou ? Oui, o klavié. Hein, dan lo group, hein, Les Amis du Séga, ou lé lo klavié. Voilà. Hein, voilà. Zordi, mi domann aou si ou amenn lo klavié, ou di amoin pa amenn klavié, ou ni fé la kuizine, ou pa ni fé la mizik. Voilà. Voilà, mé la trap aou kanmèm pou fé la mizik in ti pé konmsa, hein. Ah oui, la, ou la mèt osi in karon, konmsa. Voilà. Hein. É ou akonpagn in ti kou banna, alor. Lé bon. Pa de sousi. Hein, é lo morso, i apèl Ménaz kasé. Ménaz kasé. Alor, mi nou koz pa tro, mi sa koz in ti kou in instan apré se Ménaz kasé la, parske, Malo, a shak foi li fé in morso la, hein, oui, sé in rapor avèk li mèm. Ah, alé pa shèrshé, ou, hein. Dakor, dakor. Alé pa di konmsa, sé in kamarad la, ni la arivé, la ékri in morso, la di ali shant, hein. Non, sa son zistoir mèm, sa. Parske avan ma fé in morso si moin, Pardonn amoin si ma métrès. Ouais. Mon promié morso la sorti avèk, alor, ou voi in ti pé lo bonom. Avèk Jean-Louis Denis. É moin lavé in métrès, vréman. Oui, ou lavé in métrès. É mon tantine kan trap amoin, bin la, ma di, ma shant, fé lo morso Pardonn amoin. Ah ouais, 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 ouais. É la, Ménaz kasé. Non, non, arèt. Nou sa fé lo morso. Bin. Mé bon, Ménaz kasé. É apré, nou rovien dan in ti instan. Lété in dimansh matin, moin lavé poin rien pou fé. Mi di avèk mon tantine, alon bat in ti karé. Létan mi gard dolo dan loto, èl la pou fouyé. Dan mon boit a gan, in pins shové, èl la trouvé. Lété in dimansh matin, moin lavé poin rien pou fé. Mi di avèk mon tantine, alon bat in ti karé. Létan mi gard dolo dan loto, èl la pou fouyé. Dan mon boit a gan, in pins shové, èl la trouvé. Si mi di azot kosa la arivé, in klak dan mon gèl, moin la gagné oté. Si mi di azot kosa la arivé, pou in pin sové mon ménaz la kasé. Si mi di azot kosa la arivé, in klak dan mon gèl, moin la gagné oté. Si mi di azot kosa la arivé, pou in pin sové mon ménaz la kasé. Pandan inn, dé, troi moi, moin la dor dan sofa, moin té rod pou fé la pé. Mon tantine té vé pi mayé, kan mi pans sak moin la fé, moin la pou rogrété. Mon tantine la trouvé tout mon tourné viré. Famizièl, le tan i pas, moin la pou galéré. Poin zafèr moin la fé, sorti moin la pou péyé. Mon kafrine mi sipli atoué, arèt èk sa gaté. Zistoir la fine pasé, i fo oublié. Si mi di azot kosa la arivé, in klak dan mon gèl, moin la gagné oté. Si mi di azot kosa la arivé, pou in pin sové mon ménaz la kasé. Si mi di azot kosa la arivé, in klak dan mon gèl, moin la gagné oté. Si mi di azot kosa la arivé, pou in pin sové mon ménaz la kasé, bouzé. Pou in pin sové mon ménaz la kasé, wayo. Pou in pin sové mon ménaz la kasé. Mèrsi. Ében, nou lé ankor la, toujour isi, Bassin Labou, apré se morso Ménaz kasé. Alor, Gilou, Gilou, talèr, avan le morso la komansé, mi di aou konmsa, sa ésplik amoin in ti kou se morso Ménaz kasé la. Mi di konm aou la, in, sé ke de listoir véki. Oui, amoin, listoir véki, moin, bin. In. Tout mon bann morso lété véki. Ouais. É dan le morso la, ma la ékout in ti pé, ma la fé la bas, ma la ékout in ti pé, mé mi kroi Christian osi la ékout in ti pé. In, i parl d'in trik ou la lès in ti pin ashové dèrièr dan la sièz arièr de la voitir. Dan boit a gan. Dan boit a gan. Mé kosa ou sa fé osi pou lès... L'oublié. Ou l'oublié. Non, bin, kan la sap si kousin la, ma di, ma trapé, ma mèt dan le boit a gan pou rann ali apré, ouais. In. Bin la, bin, avan rann ali, bin, tantine la trouv sa avan, oui. Ah, oulala la. Bin, le ménaz la pa kasé, solman. La pa kasé. Ah, oui, madam i yèm aou bien, alor, in. Bin, la fé in koukou madam, in, parske madam i yèm aou bien, in. Martine, oui, Martine, je t'aime. Oui, voilà. Voilà. É ou la vi, Doro, li éséy korizé ali konm li gingn, in. Oui, voilà, Martine, je t'aime, Martine, je t'aime, in. Ah oui, Martine, je t'aime. Ouais, ouais, ouais. Apré, i sa bèz zafèr dan loto laba, mèt, in. É sé vré ke... Pi avan. Ou, ouais, non, na lontan. Na lontan. Na lontan. Konm la, kan té jenn ankor. Non, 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 mé nou parl d'in tan la, ke la, sa fine arivé dedan la. Ouais, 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 in. Ou té in, koman i apèl sa, Christian ? In vadouyèr ? In... Ah, avan, moin té yèm fanm, konm moin té yèm la mizik. Ah oui, avan, moin lavé in voyaz. Fanm, mon amour, la, mi di, mèm mi di la vérité. Mèm mon fanm i antann amoin, moin lavé in voyaz mèm. Moin lavé ali, moin na sis zanfan ansanm li, na 30 an, 35 an, moin ansanm li, bin, na pa, bin, kosa, ma parti Moris, ma parti partou, ma larg. Ah, mi larg pa, moin di. Kosa té ral lé zié vèr la ? Ah, mi koné pa si, ah, konm osi, na koulèr blé, tout, moin. Bin, moin lé vré, na koulèr vèr, na koulèr blé. Ouais, ouais, ouais. Sa d'apré le tan, sa. D'apré le tan, mé la, le tan, la, lé vèr la. Li marsh avèk la natir, moin. Marsh avèk la natir, in, voilà. Doro, in, mi sa rovnir in ti kou avèk lé zami du séga, parske nou la fé du séga é nou sa fé ankor du séga la, in. Nou sa fini avèk talèr in super séga, mé morisien, mé sé du séga kan mèm, Dobi des Glaces, mé sa sé in trik ke nou va fé talèr a la fin de lémision la. Lé zami du séga la, in, zot i fé koi konm séga ladan ? Séga de La Rényon, oubien osi séga in ti pé de Molin, Moris ? Bin, nou sé plis séga La Rényon. Séga La Rényon ? Oui. In, in. Séga La Rényon, parske mi vé dir koman, bin, nou abit bien isi. É na mon shantèr osi, i fé dé repriz morisien. Mé la, nou lé konsantré plis su la kréasion, non. Ah ouais, kréasion. Alor, lé zami du séga, sé koi ? Sé in orkès pou alé fé dé prestasion ayèr oubien sé in group ki anim, ki zoué avèk lé zartis dé zot group ? Bin, sé lé dé. Lé dé ? Oui. Ah, in. Nou fé dé variété, nou akonpagn dé zartis, voilà, sé lé dé. Ah ouais. Lé zami du séga, lé la dopi kan mèm pa mal de tan, non, omoin 2 ou 3 an, mé mi kroi ke dopi nou la resi azot, na pa mal de tan de sela. Oui. Lé zami du séga. Lané dèrnièr, la akèy mon shantèr Herman avèk sa fanm, an près. Ouais. É, bin, le group la été kréé dopi le 2017. Ouais. É du kou, bin, na pa lash lafèr, é toujour la. Ouais, ouais, toujour la, toujour la. Le séga. Sa, séga, sé in afèr tièm. É Gilou, ki lé toujour avèk nou, la, li va rofé anou in ti morso. in ti morso. Ouais. Christian, Malo, hein, oui, défoi mi apèl aou Christian, défoi mi apèl aou Malo, bin, lé jan ki koné aou, i koné, hein. Christian, déja, le morso ke nou sa fé la tout de suit la, hein, oui, sé in ti morso ki parl de kanar a l'intérieur. Mé ou ki koné pa, parske ou vien fé le morso la, ou la imaziné in ti kou sété koi le kanar ? Bin, moin la antann di sé pa dan la bou osi, non ? Oui, dan la bou, partou, li, la polis, sa, la polis. Sé pa dan la mar, la polis ti kanar, i apèl la polis ti kanar. Banna i apèl la polis poulé. Oui. Ba, lé poulé. Oui, oui. Ali i apèl sa kanar, li. Oui, kanar. Ah, dakor, dakor, dakor. La polis ti kanar. Partou, li, ouais. Oui, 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 oui. Ali, li fé partou, li. Ah oui, mé moin té pran kogné, mé koukou, li, moin, non, an a capella, i fé koman, sa ? Hein ? Hein ? Alor, la polis ti kanar, nan, nan, nan. Koméla, la polis ti kanar, isi, i kil in pé partou. Dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la bou. La, malgré la pli i tonm, ah, ou la konpri, ou la konpri. Mintnan, sé ki le ti kanar, hein ? Polis ti kanar. Sé la polis ti kanar. A capella osi, pa mové, hein ? A capella, alé, sa va, a capella, alé, hein, bon. Apré, bin, mi fé in gro big up tout bann polis Saint-André la, i koné amoin in pé. Bin, mon bann dalon osi, na mon bann dalon andan, bin, fé in gro big up. Ouais, ouais, ouais. Malgré domin matin pou bèz amoin si la rout, pa grav. Bon, aou la, hein, nou an parl parske, bin, nou néna in émision si nou pé an parlé, hein. Ah oui. Ou yèm fanm ? Ah oui, sa mi yèm, ah, bin, ou yèm batay ? Ah, sa non. Ou té yèm lalkol ? Non, lalkol, moin té yèm in pé boir, mé batay, non, batay, mi yèm pa, moin. Bin, akoz out vant na rienk le trou dedan, parske ou gingn kout bal partou. Ah, bin, lo gars. Ah, li gingn, hein, li kam mont aou, li, hein, gèt la, le trou partou dan son vant. Hein ? Bin, amoin, moin té la kaz, moin, la, moin té la kaz, lo gars, rienk fizi la kaz. Ah, ou kaz, alor ? Ah, té mon ka, pa dan shemin, moin, zamé gingn bèr amoin dan shemin, moin. Hein. Zamé, zamé gingn bèr amoin dan shemin. Ouais, ouais. É li la ni kaz. Ah, moin, si gingn bèr amoin, mi téléfone mon kamarad Zéklèr, moin. Ah ouais, mi fé in gro big up Zéklèr, mon frèr noir. Big up Zéklèr, mon frèr noir, sa mon dada, sa. Ouais, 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 ouais. Fini shanté avèk nou plizièr foi, é tanzantan, laba, hein. La di konmsa, li pas plis de tan an prizon ke dan la réalité, li, Zéklèr, hein. Ah, sé in bon gars, sa. Ouais, ouais. I gouf. I gouf, Cyril, ouais. Hein, Cyril. Cyril, hein. Anfin, nou plézant, machin, mé la réalité de out vi, lé kan mèm asé grav kan mèm, parske ou la pas dé moman trè difisil, koman, ou ankor la gingn kout bal la, ou pa gingn rienk inn, ou. Eh, in ta lo plon, ziska la, ziska la ankor lo plon dan lo kor. Bin, li na lo plon partou dan lo kor, li, bin, ouais, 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 hein. Lo plon dan mon kor. Voilà, voilà, hein. É apré, kan voyaz, i sonn pa ? Bin, pou linstan, moin zamé voyazé. Bientôt, bientôt la. Bientôt la. Ou vé dir ke li pas dosou le machin la, é nou la fé sonn le portik. Bientôt, sé in kou Toulouse, ka mon garson. Lé bon, la, kan lé Toulouse, laba, la vil roz, hein, lé bon. Nou fé in ti koukou banna laba, alor. Bon. Alé, nou sa fé tout de suit se morso la, i apèl La Polis Ti Kanar. Oui, oui. Hein. Christian, le ti morso, lé an sol, mi kroi. É apré, i pas an ré, i repas an sol, an ré. La, i shanj in ti pé. Nou va suiv ali, hein. La suiv la voi de lartis. La suiv la voi de lartis. Lé bon, Doro, osi, ou suiv ali. Yes, paré. Lé bon, alor. Lé parti, Jules ? Lé bon, anou sava. É Richard mi di ke tout lé bon, lé OK, la, sa va. Épi nou revien dan in instan. Koméla, la polis ti kanar, isi i kil in pé partou. Dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la bou. Koméla, la polis ti kanar, isi i kil in pé partou. Dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la bou. Koméla, la polis ti kanar, isi i kil in pé partou. Dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la bou. Koméla, la polis ti kanar, isi i kil in pé partou. Dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la bou. Si zot i oi ali, pa bezoin an avoir pèr. Fé zot ti zanti, éséy fé pa zot doulèr. Si zot i oi ali, pa bezoin an avoir pèr. Fé zot ti zanti, éséy fé pa zot doulèr. Koméla, la polis ti kanar, isi i kil in pé partou. Dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, partou. Koméla, la polis ti kanar, isi i kil in pé partou. Dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, partou. Koméla, la polis ti kanar, isi i kil in pé partou. Dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la bou. Koméla, la polis ti kanar, isi i kil in pé partou. Dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la bou. Moin, mi di azot marmay, mi di azot fé atansion. Fé atansion, fé atansion, mont a dé rou. Mèm kan la fine sou, fo alé pa roul partou. Si la trap aou, ti poura pa évit lo trou. Koméla la polis ti kanay isi é ki lé in pé partou. Dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la bou. Koméla la polis ti kanay isi é ki lé in pé partou. Dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la bou. Koméla la polis ti kanay isi é ki lé in pé partou. Dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, partou. Koméla la polis ti kanay isi é ki lé in pé partou. Dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la bou. Koméla la polis ti kanay isi é ki lé in pé partou. Dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, partou. Koméla la polis ti kanay isi é ki lé in pé partou. Dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la pli, dan la mar, dan la bou. Dan la pli, dan la mar, dan la bou. Dan la pli, dan la mar, dan la bou. Dan lé o, dan lé ba, partou. Mèrsi. Nou lé toujour isi, nou la pa bouzé, nou la rès la isi, la pli i tonm mèm, mé nou, nou lé ankor la avèk nout gitar, in. Nou la pa kité nout gitar, nou la pa kité lanplasman dan lekèl nou lé dopi talèr la. Dopi talèr la nou shant, Malo, dopi talèr la nou fé séga, in, nou fé séga, parske nou na lé zami di séga la, nou na Gilou le ségatié té la. Kosa demann de plis, in ? Pa bezoin. Non, pa bezoin. Pa bezoin demandé. Nou na tout sak néna isi. Maloya. Malo, maloya. Bin, du kou, moin la fine ariv dan in group maloya. Fine ariv dan in group maloya. É koman, kosa ou zoué dan in group maloya laba ? Bin, moin, mi, ninport kèl zafèr la fout amoin dési, mi zoué. Ouais. Apré, mi zoué éléktrik. Ouais, ouais, ouais. Donk, maloya éléktrik in pé. In ti koukou Koulèr Réunion, donk, mi sa pa sit tout le non, big up azot. Voilà, voilà, mèt bien le mikro. Ouais, ouais, voilà, exactement. Koulèr Réunion, in. Koulèr Réunion. Bin, na fini isi. I va revnir ankor in proshèn foi, in. Alor, Gilou, sa fini lémision la avèk in séga trè koni, in, de Jean-Claude Gaspard. Ouais, in dé séga lé pli fasil a zoué. Ah, ou kroi lé pli fasil, oui ? Bin oui, na dé not. Mé lé pli konpliké a mèt an èv, si on pé dir. Kosa lé lot séga, Gilou ? Dobi dé glas. Dobi dé glas. Bin, na plis ke dé not la dan mon kaf. Ouais, mé dan, oui, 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 oui. Apré, i shanj in ti pé. Mèm dir, dan le kouplé, na dé not. Mé ou la vi la rapidité dan lekèl i pas sé dé not la ? Ah oui, oui. In ? Rapid, rapid. Lé rapid, in ? Mi pans ke na ke Jean-Claude Gaspard la gingn fé in séga avèk dé not ki shanj osi rapidman. Oui, oui. La, la poin in ton, anfin, in ton ant machin, la, in demi ou in, mi sé pa koi, in, i pas d'in kou, i fo lé rapid su la mansh de gitar, la. Oui, oui, oui. Non, sa i kol avèk. Sa i kol avèk ? Ki fé sa, li, Christian, ki fé sa, li, Christian, ki fé sa, li, in. É moin, la bas, mi éséy suiv azot osi, alor. Ou di pa sa, in brèd, sa. In brèd ? Ah oui, in brèd, sa. Akoz in brèd ? Ah, bin, parske pou moin, lé fasil. Pou le shantèr. Ah, in brèd, lé fasil a fèr, alor. Pou le shantèr. Pou moin, lé fasil, bin. Ah ouais, ouais, ouais. Li shant, li zoué. Parske nou la pa di, mé Gilou, sé in gitaris, mé osi in super basis. Oui, moin té basis, mon promié zafèr, basis avan, li. Sé Alain Ramanisum la aprann amoin sa. Ah, ouais, ouais. Sé Alain Ramanisum, mé ma fine alé Maurice, bas in pé èk bann Gérard Louis. Ouais, ouais. Moin té fé bann in gro big up. Ouais. Bin, bas in pé laba, Maurice laba èk zot. Amoin té ranplas Ti Kapiron, Alain Lafleur. Ouais, ouais, ouais. Ouais, ouais, bin. In, sa, mon bann dada, sé sa. Ouais, ouais, ouais. Sandra Mayotte, tousala. Ouais, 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 ouais. Koné bien banna. Mé bon, on nora lokazion d'alé oir azot, parske mintnan, lé frontièr ant lil Maurice é La Réunion i komans a ouvèr, la. Ah, bin, lé bon. In ? Lé bon ? Dakor, la. Bon, bin, ékout, nou fini la-dsi. Nou fini su sèt shanson-la. Dobi dé glas, in, in intèrprétasion, la, non pa in kréasion, puiske Dobi dé glas, ou shant dopi trè, trè lontan, sa, non ? Ah oui, na lontan. Bin, tout mon bann morso Jean-Claude, é, bin, avan, moin té fan de li, moin. Tout son bann morso, mi koné, moin. Tout morso, ou koné ? Ah oui, néna li, néna Désiré François osi. Ah, néna dé troi Morisien, mé ki shant. Ouais, ouais. Ou té shant dan bal osi, non ? Oui, avan, oui, lontan. Bin, lontan, moin té mizisien, konm di, Radio Crochet. Bann mizisien, mi di konmsa. Dakor. Apré, moin té mizisien studio. Ouais, ouais, osi. Bin, ouais. Mizisien studio osi, ouais. Mizisien studio ankor, lé pa pli ou moin fasil parske ou koné le morso avan. Mé mizisien de Radio Crochet, i fo konèt le morso tout de suit sur, kan le moun i ariv, ou koné pa kosa i shant. Ah, bin, moin, dan mon promié zakor, moin, pa in problèm, sa. Ankor, la bas lé pli fasil ankor. Oui, la bas lé pli fasil, sa. La bas lé pli fasil. Ah, oui. Kout ali ou. Oui, pou moin, oui, mé mi di pou moin. Oui, ouais. Ah, ou, sé in gran basis, sa. Ah, moin, ninport kèl morso. Ah, ouais, ouais. Moin, sa kouvé, mi zoué, moin. Ouais, ouais, ouais. Konbien santé ma akonpagné, sa, mi koné, mi koné, mi koné. An tou ka, mèrsi bokou. In, mèrsi, Christian. Ah, mé de rien, de rien. Bin, moin lé kontan, bin, mi fé in gro big up. Plézir, plézir, plézir de zoué in gro big up Kanal Austral. É moin lé kontan, na lontan, i fé 2 zan, pa koni la. Bin la, moin la ni, mé kontan, kontan, moin la. Ah oui. Dakor, alor. Moin la manzé. Ma pa pèy rien, pi sa ma pa pèy rien, ma manzé. Ou la pa boir, hein, par kont. Ah non, boir, non. Boir, ma arété, moin. Boir, mi boir pi, moin. Sa mi zèr sèt moin, 6 an, fo mi boir pi. Ou boir pi ? Ah, mi boir pi, moin. Hein. Jean-Claude, ma fine di, moin. É lantrènman kamarad ? Ah, mé arèt isi. Hein. Ah, kan mi boir pi, mi arèt lantrènman. Parske lantrènman kamarad, i fé boir ou sa, non ? Ah, sa i apèl dé kamarad de bèvri. Hein. Ah, sa mi... Bèvri. Ou vé pi. Ah, vé pi, moin, sa. Ou vé pi. Zistoman, sa fé in morso ti, la. Hein. Ah, pa moin lotèr, lé konmsa. Mé, ah, di amoin, kosa i ariv out ka le soir, la, koman ou fé out bann soiré, la, kan ou boir pi konmsa ? Sé koi in soiré de Gilou ki boir pi lalkol ? Bon, amoin, kan mi ariv la kaz, mi rouv in kou mon ti boit, i pran amoin in fèy zòb, alor, lé zafèr, mi sa pi di lo rès. Non, mé ou la di amoin, ou pé di, ah, na fine, ah, la kaméra, toi, la. Bin, mi trouv sa, moin, in bon ti zafèr, pi amoin, alor, lo zafèr lé la, pi mi gard mon télé, mi koz èk tantine, si pou fé dot afèr, pou nou fé, ouais, si fé kui in manzé. Ah bon, dakor. Ah oui. Non, bin, laba, mi koné kèl zafèr ou sa di amoin, la. La, tantine, non, non, mé talèr, ou di amoin osi ke lé méyèr osi, hein, parske avan, té fé pa, bin, dopi li boir pi, li, ah, lé méyèr, son madam lé tout pli kontan osi. Oui, mon madam lé kontan, sa, moin lé kontan èk mon madam, é nou viv bien, nou dé. Ouais, sé bien, hein, hein. Trankil, mon marmay lé trankil, mon marmay i fim pa, i boir pa, pourtan lé mazèr. Hein. Moin néna ankor troi dan la kaz, néna troi fine alé. Hein. Moin néna troi garson dan la kaz, néna inn an Frans, fé kat, é moin néna inn La Plaine, é néna inn Bras-Panon, in fiy, sak i shant la. Ouais, ouais, ouais. Hein, hein. Néna mon fiy i shant, bin, moin lé kontan. Tout i amiz anou bien. Ah, bin, sé bien, alor. Ankor, moin néna in zann i zoué bien klavié. Ah. In gro big up pou li osi, Frédéric Dormeil. Bin, lé bon, alor. Frédéric, ouais, nou Frédéric Dormeil. Bin, hein, hein. Ok, bin, mèrsi bien, alor. Bin, moin lé kontan, Jean-Claude, bin, mèrsi bien. Mèrsi. Ok. Nou artrouv sa la proshèn. Doro, mèrsi bien, in ti big up pou la fin. Oui, in ti big up Kanal Austral, Coindin, Richard, tout lékip, é La Rényon, sèt i gard anou, insi LADS é mon madam. Lé bon, mèrsi bien, Christian, mèrsi. Ah, moin osi, parèy, in ti big up Kanal Austral, tout sak nou artrouv toultan. Apré, a shak foi, a nouvo, néna in artis, nou sa i amay in pé avèk, nou zoué. Épi, in ti bonzour a tout mon bann ti zanfan. É bon, alor. Mé pa ke mi oi pi, donk. Ah, moin, mi di in gro big up, moin, in gro big up pou Kanal Austral. In gro big up. Lé bon, dakor. Mèrsi bien. Nou fini tout de suite avec la dernière chanson de cette émission Parole d'artiste, hein, consacrée à Gilou aujourd'hui, Dobi des Glaces, hein, une reprise d'un séga mauricien de Jean-Claude Gaspard. Et puis après, nous nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien entendu. Allez, à la semaine prochaine. Bouzé ladan, tap, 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 tapé. Alala bam, bam, kouta, makala, makadi, bam, bam. Anou, anou, anou. Bouzé ladan. Ki na pa konn moin, Dobi des Glaces, moin pti Zan Robèr Kok Téras. Mo koumsa, asi akas, mo ti akas, mo lakaz, mo ti akas, an poto may. Mo tranpé, mo tranpé, mo fouété, dégazé, savoné, mo rinsé, mo fouété, rérinsé, mo mèt blé, mo pèrsé, mo mèt sé, mo larivièr. Ki na pa konn moin, Dobi des Glaces, moin pti Zan Robèr Kok Téras, mo koumsa, asi akas, mo ti akas, mo lakaz, mo ti akas, an poto may. Mo tranpé, mo tranpé, mo fouété, dégazé, savoné, mo rinsé, mo fouété, rérinsé, mo pèrsé, mo mèt blé, mo mèt sèk, mo larivièr. Li antann tousala, li di amoin félisitasion, mo fièr. Sa donn ankor boukou pli kouraz pou ki ma fé moin louvraz méyèr. Ki pli zoli antann tousala, li di amoin félisitasion, mo fièr. Sa donn ankor boukou pli kouraz pou ki ma fé moin louvraz méyèr. Pa, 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 pa. Ayo mama, tap ladan. Voizin ma toulé sou ma blansisé, avèk dé balo linz larivièr. Mo kontant, mo kalfa, mo kas miant, boi savon, kapé fèr an poto may. Bato ramasé, ma mené, mo sot fine diné pa manzé. Pa di mèr, pa ninport, mo mois mois, mo tchao tchao, sé gro ros, na pa manzé. Voizin ma toulé sou ma blansisé, avèk dé balo linz larivièr. Mo kontan, mo kalfa, mo kas miant, boi savon, kapé fèr an poto may. Katora manzé, moin amené, moin zot fine diné pa manzé. Pa di mèr, pa nou inport, mo mwas mwas, mo tiaw tiaw, sé gro ros, na pa manzé. Ki pli zoli andan tousala, Lion di amoin félisitasion, oté, mo fièr. Sa donn ankor boukou pli kouraz, pou ki ma fé moin louvraz méyèr. Ki pli zoli andan tousala, Lion di amoin félisitasion, oté, mo fièr. Sa donn ankor boukou pli kouraz, pou ki ma fé moin louvraz, oté, méyèr. Alor, bouz séga ladan, mon frèr. Pa, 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 da, pa. Pa, mèrsi. Mèrsi a mésyé Jean-Claude é Christian. É mon kamarad la, lo non, mi koné pa son non. Doro, Doro. Anou, anou, anou. Bat séga, bat séga ladan, bouzé ladan. Ayo, mété la boul an plas ki mo pik in kou do so filé. In kanon dinamit, mo ti dilat li. Lang poto mo vizé pou mo gingn so ti bout souvenir. Boul la pèrs filé sot lot koté poto karé. Golkipa pa bon, mi plonzé lo kont alo do mo dada. Mé voilà ke la boul voyazé, koman dir. Ah, bon, mèrsi, mèrsi, mèrsi.